Witam wszystkich fanów LEGO na kanale Kraina Klocków. W dzisiejszym odcinku zobaczycie zestaw klocków LEGO z serii Friends o numerze 41000 i nazwie skuter wodny. Mały zestawik posiada 28 klocków, z których przy pomocy ilustrowanej instrukcji można złożyć skuter wodny oraz figurkę Kate. Kate, jedna z przyjaciółek z Heart Lake City, ma czarne włosy i śniadą cerę. Jej ubranie składa się z góry od stroju kąpielowego oraz niebieskich spodenek. Strój jest dwukolorowy. Ma na sobie białe i różowe paseczki. Spodenki sięgają przed kolano i odsłaniają nogi Kate, na których założone ma zielone japonki z kwiatkiem i niebieską podeszwą. Dziewczyna posiada niewielki skuter wodny w przyjemnym wrzosowym kolorze. Skuter posiada kierownicę, którą bez problemu można dać w ręce Kate. Na tym wodnym pojeździe znajduje się tylko jedno miejsce, więc Kate nie mogłaby wziąć swych przyjaciółek na przejażdżkę. Dzięki różowym światełkom zamontowanym z tyłu będzie dobrze widoczne na morzu. A obok tych lampek na haku może przywiesić dodatkowe wodne akcesoria. Tyle o skuterze. A teraz warto zaznaczyć, że to jeszcze nie wszystko w tym zestawie. Przy brzegu bowiem znajduje się drewniany mostek, przy którym dziewczyna może zacumować swój wodny pojazd. Znajdują się tu również zielone płetwy, które Kate na pewno wykorzysta i założy przy następnej wodnej zabawie. Ponieważ zestaw jest bardzo mały, może wydawać się mniej atrakcyjny. Ja natomiast polecam go jako uzupełnienie do większych zestawów LEGO Friends, gdzie na pewno wspaniale się sprawdzi. Namawiam do powiększenia Waszych kolekcji LEGO Friends i do oglądania kolejnych recenzji o przyjaciółkach z Heart Lake City.